So, dwi wedi meddwl am y teitl yma am fod fy mywyd wedi bod mewn cyfnodau diddorol, mewn hanes ein gwlad ac yn hanes cenhadaeth. Welswch chi yr emyn ar y dechrau, oedd hwnne yn rhoi dipyn o naws be dwi eisiau deud. Nawn ni cario ymlaen, ie? Mwyn iddynt oll fod, dyma'r gan ar yn ei glwed, a dyn ni'n gallu canu yn ein capeli. Allan o ganeuon ffydd, sori, nes ni ddim o gorffen teipio'r pennill yn Gymraeg, ond mae o yn eich caneuon ffydd. A mae'n esleid nesaf sydd yn dweud mwyn iddynt oll fod yn un. A dwi'n teimlo bod hynny yn arwyddau'r i'r byd ar ôl yr ail ryfel byd. Ac yn fy mywyd i rywsut, ac yn mywyd llawer o bobl cafodd ei geni yn ystod ac ar ôl yr ail ryfel byd. Ac felly cefais i magwraeth hapus yn Ngogledd Cymru o dan adlais y diwygiad mawr dechrau'r ganrif oedd taid yn weinidog ac oeddwn ni'n deud gras bwyd fel llawer ohonoch chi, mynd i'r capel ar y Sul. Ac yn y byd oedd hefyd y teimlad yma o eisiau dod at ei gilydd ac awyrgylch newydd, gobeithiol, optimistaidd yn yngled a'n gwledydd a trysorwyd heddwch ac undod rhwng y gwledydd fel dych chi'n gweld yn fan oedden nhw'n cael ei ailwampio, cael ei ail ddechrau ar ôl y ryfel. Ac yn ein bywydau bach ni, oedd Eisteddfod Llangollen yn crynhoi y teimlad yma, pan ddaeth bobl o bob cwr o'r byd i ganu ac i rhannu yn ei iaith, ac y gwyn a'r croeso oedd yr arian cyfredol, ac cerddoriaeth oedd yr iaith oedden ni yn defnyddio. A ninnau y plant yn hapus i werthu raglenni a cered o gwmpas yn ein dillad Cymraeg. Ond y dillad Cymraeg yr un nesaf. Ac oherwydd gwaith fy nhad, roedden ni yn byw mewn llawer o lefydd ac yn mynd i gapeli gwahanol yng Nghymru hefyd, fel Rehoboth Prestatyn, Capel Bach Trefonen, Seion Croes Oswallt, ac yno symudon ni i Dde Cymru, ac oeddwn ni yn Gapel Hope Pontyclun, a dyna lle ges i fy nerbyn yn 14 oed Eglwys Presbyteraeth Cymru, cymdeithas gyda llaw 10 cymdeithas y gweinidog, y Parch Stuart Price. Prifysgol Bangor, lle astudiais ar gyfer fy ngradd, mewn Ffrangeg fel mae'r llywydd wedi deud, daeth fy ffydd yn gliriach, diolch i'r undeb Cristnogol, yn egluro sut oedd angen i mi berchnogi ffydd fy rieni i mi fy hun. Ac ar ôl byw am 2 flynedd yn Ffrainc, am flwyddyn yn Ffrainc, fel rhan o'n cwrs, yn 1963, nes i penderfynu i ofyn i Iesu Grist dod i mywyd, oherwydd bod bywyd fel oedolyn yn anodd i ddelio ag ar fy men fy hun. A neb i'm helpu am cyfarwyddo mwyach pan oeddwn ni'n bell oddi gartre. A ddari'r penderfyniad hwnnw dylanwadu ar holl benderfynadau fy mywyd wedyn. Yn 1966, ar ôl gorffen fy ngradd a'n dysgu, dechreuais fy mywyd gwaith gan Gredyn Gry gyda'r salmydd yn Salm 139, yn dy lyfr yr ysgrifennwyd yr holl ddyddiau a ffurfiwyd i mi pan nad oedd yr un ohonynt yn bodoli. Roeddwn yn dysgu Ffrangeg yn ysgol Dr Williams Dolgellau,
ac roedd yn lleoliad brydferth ac yn brofiad da. Fy nyletswydd ar y Sul fel yr athrawes diweddara i ymuno ar staff, y lleill i gyd yn bresbyteriaid hefyd fel fi, oedd mynd gyda'r disgyblion preswyl oedd yn annibynwyr a mynd i'w capel nhw, ac felly cyfarfym ar enwad annibynnol Cymraeg. Yr emynau a'r gweinidogion, fel O.M. Lloyd oedd yn weinidog ar y pryd. Yna, clywais am y tro cyntaf am yr angen am athrawon yn Madagascar gan y parch I.S. Jones, oedd yn ysgrifennydd cenhadol undeb yr annibynwyr Cymraeg. Yn 1970, nes i fynd i Ffrainc eto i ymarfer yr iaith. Roeddwn i'n dysgu mewn canolfan l'accueil fraternel, y croeso brawdol, oedd yn perthyn i eglwys Protestannaidd Ffrainc. Roedd yn goleg i oedolion ar fin mynd allan i maes genhadol yn bennaf yn Affrica, lle oedd angen yr iaith Ffrangeg. Yn gyntaf, cyn dysgu yr iaith frodorol. Ac oedd ein myfyrwyr yn dod o bob math o wledydd, Scandinavia, yr Unol Daleithiau, Canada, yr Alban, yr Almaen, Lloegr ac eraill. Anghyfrifoldeb i oedd dysgu'r iaith Ffrangeg i'r dechreuwyr. Dipyn o hwyl efo'r Americaniaid, ond o'n i'n deud bod yn ceg ni yr un peth, a dyn ni gyd yn gallu dysgu bob iaith os dyn ni'n rhoi ein meddwl iddo fo a'n hymdrechion. Nes i gyda'r ganfod hefyd enwadau eraill, y Lutheriaid llym o Norwy, byddin yr iachawdwriaeth bwrlymus, y Pentecostiaid, y Presbyteriaid Americanaidd, y Methodistiaid, ieuenctid dros genhadaeth Youth in Mission, ac roeddwn ni'n deall bod nhw fel fi yn ceisio i fod yn ifydd i Dduw yn eu bywydau. Roedd yna deuluoedd gyda phlant bach, cyplau, pobl sengl, ac roedd y rhan fwyaf yn eitha ifanc fel roeddwn ni. Roedd yn gwneud cyrsiau dwys, intensive courses, ac pawb yn symud ymlaen ar ôl 2, 3 neu 6 mis, ac roedd hefyd yn gwydr ffydd, ac roedd bywyd gweddi y myfyrwydd a'i brwdfrydedd yn heintus, ond oedd llawn hwyl a chyffro hefyd. Ar Fai 17, gwisgodd pobl Norwy eu dillad cenedlaethol i ddathlu eu cenedl gyda dawnsio a chanu a bwyto danteithion. Un noson yn hawelwch fy ystafell ar ben y ganolfan, cefais y profiad o gael eneniad yr ysbryd glân. Nes i deimlo'r gynhesrwydd a sicrwydd mawr yr arglwydd yno i. Y byddai'r arglwydd gyda mi, beth bynnag a ddaw yn y dyfodol. A gofynnodd yr arglwydd Iesu i fod wrth y lliw, ddim just yn eistedd wrth fy ochr yn fy mywyd. Felly, dylanwadodd hynny fy mywyd wedyn wrth gwrs, ac oedd neu llawer o gyfleon i rannu ffydd a dysgu'r plant am Iesu Grist. Hefyd, yn y ffermydd o'n gwmpas y ganolfan, oedd bobl y ffermydd yn hoffi astudiaeth feiblaidd. Ac oeddwn ni hefyd yn athrawes ysgol Sul yn yr eglwys Protestannaidd yn y pentre, a oedden nhw plant 12 oed ac oedden ni wrth y modd. Ond ar ôl 2 flynedd gadewais y ganolfan ac yn fy nhro nes i geisio am y genhadaeth trwy ysgrifennu at fwrdd cenhadaeth Eglwys Presbyteraidd Cymru a darganfod bod angen brys am athrawes Saesneg yn Madagascar. A gefais paratoi mewn cwrs o 6 mis yn Seliwg. A dyma lle, yr un nesaf, please. A dyma lle oedd enwadau eraill eto
ac oedd fy ymwybodaeth o amrywiaeth yr eglwys yn tyfu yn fawr iawn. Dyma rhai o'r bobl oedd yn paratoi. Un ohonyn nhw oedd Dr John Parry dwi wedi sôn yn sefyll yn y cefn a'i wraig yn ystod y lleill, a dwi yn o'r rwle, ond debyg bod chi'n methu fy ngweld i. Oedden ni'n ifanc yn y dyddiau reni. Ond yn y cwrs, oedd o'n sioc i ddarganfod bod gennych chi rhywfaint o statws fel athrawes neu beth bynnag oedd eich gwaith. Ond mewn sefyllfa genhadol, dych chi yn neb, roedd yn baratoad realistig ar gyfer ein cenhadaeth trwy astudio'r Beibl a'r wlad lle roedden ni yn mynd. Esh i Madagascar yn Mai 1973. Y map, please. Mynd yno oedd antur fawr fy mywyd, a gorodd fy myd mewn ffordd newydd, a dysgodd i mi sut gall pobl fyw mewn diwylliant gwahanol iawn, mewn dealltwriaeth arall o'r Beibl, ond dal i deimlo fel teulu. Aeth â mi ymhellach ar daith ysbrydol hefyd, a oedd weithiau yn llwybr anodd, ac mae'r daith honno yn dal i fynd ymlaen, a dal yn anodd weithiau, ond mae o yn un fendigedig. Yn y 70au digwyddodd moratoriwm mewn gwledydd y trydydd byd, a gofynnwyd i'r cenhadon tramor i ymadael, ac ym Madagascar yn arbennig y rhai oedd yn siarad Ffrangeg. Oedd rhai o'r Swistir, rhai o'r Iseldiroedd, y canslwyd neu na chafodd ei trwyddedau ei hadnewyddu mwyach. Roedd Marie, un o'n ffrindiau oedd yn Ffrangeg, yn eithriad, a chafodd hi gan ei tad i aros am y tro gan fod awdurdodau'r FGKM, yr Eglwys Brotestanaidd, yn gweld nad oedd ei gwaith ar gyfer yr ysgolion Sul wedi gorffen. Oedd wedi gwneud llyfr i'r plant ac oedd wedi cymryd llun o'r plant lleol a rhoi nhw yn y llyfr yma. Ac oedden nhw am iddi orffen y cwrs llawn i'r bobl o bob oed yn yr ysgolion Sul. Ac wrth gwrs oedd Gwyneth Evans sy'n dod nesaf ar y lluniau o Pontadawe yn brif athrawes yn agosau at ei hymddeoliad. Ac oedd hi yn Gymraes yno oherwydd a fi'n wrth gwrs mynd oherwydd bod yr ysgol lle roedd yr athrawes uchel ei pharch Elsie Stark, yr un nesaf, please, o Benarth newydd ymadael am resymau iechyd, ac roedd Madagascar eisiau diddyfnu ei hun oddi ar y cysylltiad Ffrengig yn unig ac annog yr ochr Saesneg. Ac wrth gyrraedd ar yr Ynys Fawr ym maes awyr i Fatw, croesawodd ysgrifennydd a llywydd yr eglwys fi yn gynnes a Gwyneth Evans, a cefais fy nghluddo i ffwrdd i aros am bythefnos gyda Gwyneth i'w ffentre wledig i Mary Mandrwsw, lle roedd hi yn brif athrawes ers degawdau yn un o'r 500 o ysgolion sydd yn perthyn i'r FGKM. Taith diwrnod cyfan llafurus ar y tren ac ar y tacsi. Y ffordd, please. Next. Chi'n gweld bod wedi cymryd dipyn o amser i bobl cyrraedd ar y ffyrdd, cos doedd ddim llawer o ffyrdd da ar y pryd. Roedd popeth yn newydd, wrth gwrs, ac roedd amodau byw yn syml iawn, heb ddweud gyntefig. Ond roedd y bobl yn garedig, yn urddasol ac yn groesawgar. O'n i'n edmygu hefyd hiwmor y cenhadon a'i dyfalbarhad yn y gwaith. Roedd Gwyneth yn genhades draddodiadol fel Marie, next, fel Marie o Ffrainc, ac oedd hi, am bod y ddwy yn ymroddedig dros ben, y ddwy wedi gweithio ers y 40au o'r ganrif diwetha. Oedden ni yn y 70au erbyn hynny. Yr hyn a wnaeth argraff arnau gyda Gwyneth oedd ei gwybodaeth drolwyr o'r iaith frodorol a'r bobl, ac oedd hi'n annog pawb
i barchu, urddas eu cenedl. A wedyn, Marie, yr hyn a wnaeth argraff arnau gyda hi, oedd ei ffocws ar weddi, a chlywais am weddïo cymunedol. Dwi'n gwybod bod ni'n gweddïo mewn capeli, ond oedden hi mwy yn y catre, fel mae Rebecca wedi dweud, ond hefyd mewn cymunedau bach o bobl. Liturgy dyddiol a gweddi fyfyriol, contemplative prayer. Rhoddodd Mari lyfrau i mi ar hyn. Ac oedd rhoi awgrymiadau i gael achos gweddi gwahanol bob dydd o'r wythnos yn sylfaenol, ond wrth gwrs ydych chi'n gallu ychwanegu pethau pwysig sydd yn dod i'ch calon, ond ddim deud yr un gweddiau bob dydd, ond trio canolbwyntio ar yr anghenion yn y byd. A dyma nhw, ydych chi'n gallu darllen nhw, dwi'm yn mynd i darllen nhw hefo chi. Chi'n gyd yn gallu darllen, a wedyn, ydych chi'n mynd gofod gwrando o hyd os ydych chi'n isio. Yn ddiweddarach, pan oedd amser gen i yn ystod y gwyliau, clywais am gymunedau Catholig yn barod i'm croesawu pe bawn ni eisiau seibiant tawel a diogel. Soniodd hefyd am gymuned Protestanaidd yn y Swistir, lle roedd hi'n bosib i mi fynd i Orffwys yn ystod fy amser gwyliau gartre. Dyna'r un yn y Swistir. Ac ehangodd fy syniad o fywyd gweddi yn ara deg. Ond yn yr ysgol lle roeddwn ni yn dysgu ym Madagascar, next please, oedd genna i fflat gyda'r gofalwr a theulu oddi tano, a'r bechgyn oedd yn bechgyn preswyl yn byw i fyny grisiau. Ac oedd pawb yn cadw llygad caredig arnau. Ac am 5 mlynedd, dysgais Saesneg i ddisgyblion y coleg uwchradd hon, oedd yn cael ei redig ar y cyd gan eglwysi Protestanaidd a Lutheraidd, yr FFKM, maen nhw'n hoffi y bethau oedd Meirion ddim mor cyn arnyn nhw, ond ydych chi'n deall nhw rwan, pan ydych chi'n gweld nhw ar y sgrin. Ac oedd y coleg, ar ôl i mi ddysgu yn ysgol yn Ffrainc, oedden ni'n gweld y gwahaniaeth efo'r ysgol fan hyn, yr awyrgylch Cristnogol, lle oedd yr addysg o ansawdd uchel ac awyrgylch o ofalu am ei gilydd. A hynny yn ôl bwriadau cenhadwr Paul Minw a gafodd ei lofruddio yn syth wrth gyrraedd yr ynys yn gynnar yn yr 20fed ganrif. Baswn ni'n licio disgrifio'r pob peth yn yr hanes, ond jyst yn rhoi golwg arwynebol mae'n ddrwg gen i, ond gallwch chi ofyn i mi yn y dyfodol, ond ddim heddiw, cos dwi'n gwybod bod dim amser genna ni. Roedd dysgu yma yn llawer mwy heriol na dysgu mewn ysgol i ferched yng Nghymru neu mewn grwpiau bach yn Ffrainc. A wynebais ddosbarthiadau cymysg o 30 i 100 o bobl ifanc, gwersi o leia awr o hyd, heb i'r niw lyfrau na chymorthion dysgu a geithrion fy llais, a bwrdd du a sialc, a copi i'r plant, llyfr copi i'r plant ysgrifennu ynddynt. Dyma rei o'r bobl ifanc. Next, please. Roedd rhai o'r nisgyblion bron o'r un oed â fi, oherwydd y gwrthryfel gwleidyddol a ddigwyddodd flwyddyn neu ddwy cyn i mi gyrraedd Madagascar, a ddaeth i ben gyda streic yr ysgolion ar gau am dros flwyddyn, ac roedd llawer o'r bobl ifanc wedi mynd i'r carchar mawr ofid i'w rieni am fod yn rhan o'r cynnwrf. Yn ogystal â gwaith athrawes oedd rhaid i mi ddysgu'r iaith wrth gwrs a darganfod yr holl arferion personoliaeth a gorffennol y genedl. Yn wahanol iawn i Gymru, ond wedi ei chysylltu trwy hanes. Dwi wedi deitha chi am hwnni. Wel, yn y capel, yr un nesaf, please, next. Yr adnod oedd yn arwydd i mi i'm codi o'r dechrau oedd yr arglwydd yw fy nerth am can ac ef yw'r un am hachebodd.
Ond dyma, yn egluro dipyn am yr FJKM, ddim y llall oedden ni'n sôn, a mae hwn yr Eglwys Brotestanaidd yn Madagascar. Eglwys Iesu Grist yn Madagascar, Fiangwn yn i Jesu Christi to Madagascar. A mae o'n just yn dangos bod tair cenhadaeth wedi ymuno, un o LMS o Loegr a Chymru, un o Ffrainc, MPF, Mission Protestant Française, a'r llall y crynwyr. Crynwyr, a ddaru nhw benderfynu i ddod at ei gilydd i greu eglwys unedig, a cymryd rhywbeth o bob enwad. O'r annibynwyr, yr cariad at y Beibl ac at addysg, o'r presbyteriaid, y strwythyr, ac o'r cos dyn ni'n hoffi'r Beibl hefyd, ond mae'r strwythyr yn helpu i gadw trefn ar pethau. Ac wedyn, o'r crynwyr wrth gwrs, cael amser a bod yn hyblyg. Ac oedd y gweinidogion yn gallu darparu yr elfennau, ond ddim yn gorfod cymryd yr elfennau eu hunain, enghraifft, yn y cymyn. Ond oedd o'n diddorol iawn fel oedden nhw wedi dod i drefn. So, yn 1977, cyn diwedd fy mlynedd fel athro, daeth y foment i Coleg Paul Mino symud i gyrion y ddinas i adeilad newydd. Diolch i rodd o arian gan eglwysi Protestanaidd Unedig yr Almaen. Roedd symud i'r ysgol yn newid mawr wrth gwrs, a hefyd yn beth ofnadwy bu farw yn sydyn y brif athro Justin Ramaswman yna, yn 20 oed, yn ifanc iawn, a teimlais fy mod yno yn dyst ac yn ffrind ac yn chwaer oedd yn cynrychioli'r eglwys fyd-eang, a bod yno yn dyst ac yn ffrind, a jyst i ddeud bod nhw wedi ymdopi yn rhyfeddol a chydweithio yn ardderchog. Ie, dyna fy nghapel yn FJKM. Ie, pasiwch ymlaen, next please. A dyma'r disgyblion yn yr ysgol newydd. A chi'n gweld bod nhw'n lot dwtiach a hefyd bod nhw'n lot fwy, hwnna hanner y dosbarth oedd hwnna, ond oedden nhw'n falch iawn o gael llun, dwi'n meddwl, a dyna pam maen nhw'n edrych mor hapus. A wrth gwrs, mae hwn cyn amser y camera a ffôn a pethau, so oedd o dipyn yn wahanol yn doedd. Cawsom seibiant bob 2 flynedd yn Ewrop ac yn mynd adre, a nes i chwilio am y gymuned yn Grandchamp yn y Swistir 1 blwyddyn, ac roedd yn agoriad llygad i mi i weld bobl oedd yn ymroi i Dduw gyda'i bywyd ac yn wahanol i'r ffordd oeddwn ni yn trio gwneud hynny. Mae Paul yn deud, mae gennym ni roddion sy'n amrywio yn ôl y gras a roddir i ni. A dechreuais ddeall yr amrywiaeth yn y bywyd hynny. Mae pawb efo'i galwad. A mae goeden yn gorfod bod yn goeden. Dydy o ddim yn gallu bod yn rhywbeth gwahanol. A da ni yn gorfod bod be mae Duw yn galw i ni fod. Ac yno, yn Grandchamp, ces y llawenydd o gwrdd â grŵp o ragedd proffesiynol a oedd yn byw ac yn gweithio mewn gwahanol gwledydd fel fi, ond yn dilyn ysbrydolrwydd y gymuned yn Grandchamp ac yn ymgynnull unwaith y flwyddyn i adnabod ei gilydd ac i weddïo am gymod a heddwch a dysgu'n byw yn agosach at yr arglwydd a dyfnhau'r alwad ei undod. Merched sengl oeddem ni yn teimlo mai ymateb i gariad Duw oedd hwn, oedd yn addas i ni, braidd yn newydd yn rhaddodiad ein heglwysi Protestanaidd. Newydd, wel na, mae'n draddodiad hen iawn yn yr eglwys wrth gwrs, ond oedd o'n wedi mynd allan o ffasiwn braidd erbyn yn hwys ni. Mae rhywbeth newydd i'w dysgu bob amser ar ffordd y ffydd, a teimlais fy mod i yn rhan o'r rhwydwaith yno ar draws y byd. Pobl oedd wedi eu hargyhoeddi ar un pethau
i ni fyw a gweithio yn bell ac mewn gwaith amrywiol iawn. A dwi'n dal i deimlo'n rhan ohonynt. Ond doeddwn ni ddim yn anghofio gweddïau'r capeli yng Nghymru chwaith ac yn cofio amdanyn nhw. Ac oedd pob llythyr a cerdyn yn werthfawr i ni. Dim ond bod y stampiau lliwgar weithiau yn cael eu dwyn gyda'r llythyrau cyn iddyn nhw gyrraedd. A dyna pam weithiau doeddech chi ddim chwaith yn cael y llythyrau oeddwn ni yn ei gyrru. Ond dyna ni, oedd pethau ddim mor hawdd yn y dyddiau rheni. A ganrif a hanner, map o Madagascar yma beidio. Yn hanesyddol, yn hanesyddol yn Madagascar, bu gwerthfawrogiad o'r cenhadon cynnar o Gymru a chysylltiad cyfeillgar ar bobl Lloegr hefyd, ac felly ystyriwyd bod dylanwad Cymraeg Saesneg yn gadarnhaol. A dych chi'n gweld pa mor fach yw Cymru. Edrychwch ar y map. You see how small it is compared with Madagascar. A mae hwnna'n wir mewn llawer o lefydd bod Cymru fach wedi cael dylanwad mawr. Mae bobl yn dal i gofio dylanwad Cymru ar Cymru cyntaf. Ac oedd yr arloeswyr yn wneud gwaith anhygoel. A mae yna lyfr fel hyn, fyny grisiau fyddwch chi'n gweld, next please, cael ei ysgrifennu gan un o'r arloeswyrnau, David Griffiths, ac mae o yn cyffwrdd eich calon, a dim ond yn 2018 oedd y llyfr wedi cael ei gyfieithu i Malagasy, oedd wedi bod yn Saesneg ac yng Nghymraeg. So dwi'n cymeradwy o hynny, a hefyd ffurlondeb y Cristnogion yno oedd yn hedyn yr eglwys heddiw. A chi wedi gweld mor fawr oedd yr eglwys, dros 1 miliwn o aelodau, a'r holl gwaith sydd yn mynd ymlaen yno. Ac wrth gwrs, fel gweithwyr ECWM, oeddwn ni gyd yn cael yr un tal, yr un pob peth ar bobl oedd yn gweithio yn y wlad. Ddim fel yr hen genhadon yn cael arian o'r wlad yma. So oedd o i fod yn gyfartal. Yeah. Ym 1978, es adref i Brydain Fawr am argyfwng teuluol, ac oeddwn ni'n drist, ond oeddwn ni'n gwybod bod rhaid mynd. Yr adnod am hargyhoeddoedd ar y pryd oedd byddwch yn efelychwyr Duw fel plant annwyl iddo, gan fyw mewn cariad fel y carodd Crist chi. Ac mae Duw yn addo bod gyda chi ym mhob achlysur, ac yn enwedig pan fydd y llwybr yn anodd. Ac oedd y llwybr y teulu yn anodd ar y pryd, gyda gweilydd a hefyd bu farw fy nhad o fewn 6 mis i mi ddychwelyd. Arothais 4 blynedd yng Nghymru, ac roeddwn ni'n gweithio drwy'r amser gyda Miss Gwenrys Roberts, next please, ac o'n i'n gweithio yn Rhefeca. Fel y gwyddwch chi, llawer ohonoch chi. Oeddwn ni'n trio, gyda Miss Gwenrys Roberts oeddwn ni'n gweithio, ond oedd fi yn y de. Ac oeddwn ni'n teithio o gwmpas yn siarad â grwpiau merched, ymweld ag eglwysi, ac yn hysbysu am syniadau newydd y genhadaeth ac am fywyd yn Madagascar. A wy'n i mor falch i gyfarfod archwiorydd, asgwrn cefn y genhadaeth, y gwaith genhadol yng Nghymru. Oedd yn amser da a bendithiol, a dwi yn diolch i Eglwys Presbyteraidd Cymru am hynny, ac am y berthynas waith ardderchog gyda rheolwyr Trefeca a'r staff Denny yma rwan, a'r eglwysi a Gwen a'r criw. A des i o hyd i di encil yn Aberhonddu, Llanerchwen, lle gefais cyfarwyddyd oedd yn gymorth i mi ar daith y bywyd ysbrydol. Darganfad arall i mi oedd yr eglwys union gred. Mynychais encil arbennig yn Trefeca, yng Ngholeg Trefec, o dan arweiniad y tad deiniol, a dwi mor falch i weld o tro yma, o Brenin Ffestiniog. Y pwnc oedd gweddi Geltaidd, ac yn y blynyddoedd canlynol, cefais y fraint o fynd i Wlad Groeg, yn y blynyddoedd am gynhadledd, a dyna lle deallais ychydig yn well yr econau. Next please, next picture.
Dyma un eicon, a dwi wrth y modd efo fo, mae hwn yn mwy modern wedi cael ei wneud yn Grandchamp. A ydych chi'n gweld bod o yn y Gwanwyn, bod Iesu Grist wedi atgyfodi. A mae'r coed I gyd efo'i blodau, ac mae, darlun y coeden, dipyn bach yn bwysig heddiw, tydi ar dyddiau hyn, efo'r gymanfa. A dyma... Ond dyn nhw ddim yn gweddïo ar yr eiconau, ond maen nhw yn ei gweld fel helpu ni addoli, bod ffrindiau a dyn ni'n cofio y seintiau a hefyd digwyddiadau pwysig yn mywyd Iesu Grist. A dwi'n siŵr bas yna lot I ddysgu am dan nhw, os oedd gennym ni amser. Ges I argraff, a fi'n gobeithio bod hwnnw'n wir, dwi'n gwybod mae tad deniol yma, ond mae eu hoddoliad nhw, mae'r ffocws ar ogoniant Duw, gyda'r seintiau, a'r angylion, a'r byd a ddaw. Ond wrth gwrs maen nhw'n darllen gair Duw hefyd, just fel ni. A mae pob un o'r eglwysi efo rhyw ochr gwahanol I ddysgu I ni amdanyn nhw. A cyfoethogwyd fy nhaith weddi gan yr holl ddarganfyddiadau hyn. A cyfarfym, o can fym mae harddwch liturgi yw dyfnhau ffydd trwy ailadrodd a gellir cyflwyno elfennau newydd fel dyn ni wedi deud. A bod neu ddwy ochr I weddi. Mae neu'r ochr allanol, ond mae neu ochr mewnol hefyd. A mae hynny yn ein perthynas cariadus a Duw. Sydd yn ein caru a dyn ni yn ymateb I hynny. Ac yn 1982, dwi'n meddwl bod rhaid I mi ofyn I chi just deud stop pen dwi'n gofod stopio, cos dwi'n mynd I ddod i'r diwedd. So tell me when we have to stop and I'll just stop. Yeah. Yn 19, dwi'n methu brysio, mae fy amser I hyd yn oed rwan, ac wrth gwrs wrth bod yn hen, yn mwy fel oedd o'n Madagascar, elastic. So, dyn ni ddim bob amser yn gallu brysio. A mae pob peth wedi bod mor frysiog, so maddeuwch I mi. Ond o'n I methu torri pethau allan os oedd eich eisiau chi weld y darlun llawn. So, wyrach na I orffen ar I sgwennu o un diwrnod I chi weld. Ond fe nes I gais I genhadaeth eto, oherwydd fy mod yn teimlo nad oeddwn ni wedi gorffen yr hyn roedd Duw eisiau mi wneud yn Madagascar. A oeddwn ni yn gwybod y mae 1000 o flynyddoedd yn dy olwg di fel doi, sydd wedi mynd heibio. Ac felly I Dduw efallai nad oedd fy mhedair blynedd I ffwrdd mor hir ag yr oeddwn ni yn ei teimlo. A diolch I ysgrifennydd genhadol Eglwys Presbyteraeth Cymru, dwi'n meddwl y parch Andrew Jones ar y pryd, a'r parch Ifet Rabe Mila o'r ECWM, bod hwn wedi cael fod yn bosib, ac wrth gwrs i'r FGKM I hun, ac eis I allan yn Tachwedd 1982. Ac wedi'n teimlo o'r bathodynau hyn, oeddech chi'n teimlo wirionedd, yr un ar y pen yma, Eglwys Unedig yn Canada, ein bod ni'n gyda'n gilydd mwyn dod ag undod a chariad Iesu Grist i'r byd. Ar ôl dychwelyd I Madagascar, ges fy medodi yn ysgrifennydd cyfathrebu, ac roedd yn gyfnod cyn cyfrifiaduron, ffonau symudol, a hyd yn oed ffonau preifat o gwbl yn y cartrefi gwledig. Ac felly, dechreuais geisio creu rwydwaith o bobl gyswllt I fod yn gyfathrebwyr. Ac oedd y gweinidog yma, Robert Harrison, yn un ohonyn nhw mewn ardal gwledig. Dwi wedi anghofio pa ardal, ond beth bynnag oedd o'n bell iawn. Ac roedd y bobl gyswllt hyn yn rhadu newyddion o'r eglwysi ac o'i hardaloedd mwyn I aelodau yr FGKM eang ddysgu waith ei gilydd trwy bapur newydd yr eglwys faw FGKM. Mae hwnna yn golygu FGKM News, Protestant Church News. Yr oedd yn rhaid I mi ei gynhyrchu'n fusol yn Malagasy ac o dro I dro yn Ffrangeg gyda Saesneg ynddo hefyd.
ac roedd gyrwyr taxi, bush taxi drivers maen nhw'n galw nhw, yn eitha dibynadwy, ac roedd pobl yn ymddiried ynddyn nhw i ddod â negeseuon, cos wrth gwrs oedd y post ddim yn dibynadwy iawn. Ac oedden nhw'n dod â nhw i'r ganolfan yr eglwys, a dyna sut oedd y rwydwaith yn cadw mewn cysylltiad ac yn deud wrthyn ni. Ac oedden ni'n mynd i'r henaduriaethau i sôn am syniadau genhadaeth ac hefyd am y gwaith yn cyfathrebu. A roedden ni hefyd oedd gennym ni bwyllgor, dyma chi, a dyma lle oedd 4 enwad wedi dod ynghyd, ac oedd hwnne progres, cos yn y dechrau oedd mond 2 enwad yn yr eglwys ar y cyd. Wel, oedd ni mond yn neud y gwaith am 5 mlynedd mwyn i dyn ifanc oedd o'n cyn ddisgybl mi yn studio yn Seliwg am gyfathrebu, a ddaeth o yn ôl i wneud y gwaith. Dych chi'n gweld o yn dal y llyfr yn fan hyn. Dwi'n yn gwybod os oedd pobl Taiwan a Mizo wedi cael o'r un llyfr. There was a book on mission, and we were all asked to write it in a way that would be acceptable to our countries. And they made it acceptable to Madagascar by translating it. CWM ar y dyddiau reini oedd y genhadaeth. Dwi'n meddwl bod pethau wedi newid erbyn hyn, mae'n siŵr. Wel, felly oedd rhaid i mi adael y gwaith, ac o'n i'n hapus iawn i wneud hynny, a ddaru Heri, y dyn ifanc, neu tu nôl i'r llyfr. Nid, dych chi'n nabod Laurent fan hyn, dych chi cyfarfod o re, a Lala yma ar y dde, oedden nhw yn gweithio gyda'i gilydd ar y genhadaeth yn Madagascar. Ond daeth Heri yn ôl o astudiaethau, ac felly oedd yn amser i mi symud ymlaen i'r antur nesaf o dan arweiniad da Duw. Mae partner cenhadol yno i weithio ei hun allan o swydd yn gyson. Ac, so ychydig flynedd ynghynt oedd Marie yn dal i weithio gyda'r eglwys cyn iddi ymddeol. Oedd yr eglwys mewn perygl o rwygiadau ac o raniadau. Ac dyna pryd y cytunodd Marie a'r swyddogion yr eglwys fod angen mwy o weddi ar yr eglwys i'w weldio ynghyd mewn cariad i greu eglwys wirioneddol unedig. Ac fel tŷ gweddi Cain, oedd hwn y tŷ gweddi cafodd Marie ei defnyddio. Ac oedd yn wreiddiol yn perthyn i brif weinidog brenin y Malagasy. Oedd neu llun arall yn delach na hynny, ond mae hwnna'n iawn. Oedden nhw wedi ailbeintio fo fan hyn. A pan newidion nhw cyfrifoldeb ar yr ynys, pan ddaru LMS a ECWM cael llai o dylanwad ar yr ynys, ddaru nhw adael y tai a'r tŷ yma yn nwylo yr FJKM. Wrth gwrs, oedd o'n rhyddhau pobl i wneud y gwaith, ond doedden nhw ddim yn gadael arian i gynnal a chadw yr adeiladau, ac oedd hwnne yn faich mawr arnyn nhw. Gofynodd yr eglwys i 2 wraig Malagasy cymryd gwaith Marie, ond ddaru nhw wrthod am eu bod nhw yn teimlo bod Duw yn ei galw i fod yn weinidogion. Ac felly, gofynodd yr FJKM i mi, barhau ar tŷ gweddi, ac i ddod o hyd i ffordd o ateb y merched tua 20 oed, dych chi'n gweld rei ohonyn nhw'n fanne, oedd yn dymuno gwasanaethu yn yr eglwys, ond na allent neu na ddymunent cael eu hordeinio'n weinidogion. Oedd rei wedi gadael yr ysgol ar ôl ysgol gynradd, ac felly doedden nhw ddim am gario ymlaen efo addysg. Ac oedden nhw mor frwdfrydig ac yn benderfynol nad oedden nhw eisiau newid i fod yn gatholigion neu yn Anglicaniaid, oedden nhw eisiau gwasanaethu yn eu eglwys eu hunain. Ac fy nhasg i oedd i darganfod ganddyn nhw a oedd syniad Marie o gymuned fyw o weddi a gymuned a gwasanaeth, a live-in community. Yr hyn oedden nhw eisiau.
ond roedd gennym ni y tŷ gweddi a oedd bellach yn fwy o hostel, gyda mewnbwn bach o weddi i ferched o'r wlad oedd yn gweithio neu'n astudio yn y ddinas, eraill yno am wyliau. A oedd y tŷ i aros yn lle o newid cyson neu a ddylai fod yn gymuned barhaol i rhai oedd eisiau cael bywyd gweddi a gwasanaeth, gweddi a gwasanaeth i ddiw a'i cymydog. Ac oedd lot o'r bethau gennon ni yn barod, ond dim bobl. Well, let's have the next one. Yn Genesis, mae Duw yn paratoi pob peth yn y byd cyn creu y bobl i edrych ar ôl yr anifeiliaid a'r byd. A nododd dyn ifanc yn Zatw, a daeth yn gaplan i ni yn bellach ymlaen, bod Mari wedi paratoi lot ar gyfer gymuned, ac oedd y rhan i mi i wneud o yn reality os oedd y merched yn dymuno hynny. Cos oedd Mari dim bach yn fwy authoritarian nag oeddwn ni, ac oedden nhw'n ofni bod hi'n trio pwysio nhw i mewn i'r peth. Ond na, nes i cytuno i drafod y peth hefo nhw. Ar ddydd llun, next please, ar ddydd llun y Silgwyn, nes i cymryd y merched oedd a diddordeb yn y tŷ gweddi am ddiwrnod encil yn y wlad, yng nghartref y gweinidog anwyl yma wedi ymddeol, Daniel Ratefi ac Elizabeth ei wraig. A ddario, ar ôl gweddio, ddario dangos llun i mi, next one, lle oedd, dych chi wedi gweld hwn o'r blaen yn y ddarlith yma, ond oedd, dych chi'n gweld Ioan Beddyddiwr yn pwyntio at Iesu Grist ar y groes. Dyn ni'n gwybod bod Ioan wedi marw erbyn hyn, cos ddario ddim gweld Iesu ar y groes naddo, ond oedd o wastad yn dangos Iesu Grist at eraill. A dywedodd y parch Daniel wrthyn ni, mae'n llawenydd fel Cristnogion oedd i pwyntio bobl eraill at Iesu Grist bob amser, fel gwnaeth Ioan. Byw y newyddion da a'i rannu, dyna oedd y peth pwysig. Y noson honno yn y tŷ gweddi ynghyd a'r merched i gyd a'r lletywyr oedd wedi dod nôl, wnaethon ni penderfynu yn unfrydol bod angen i'r tŷ gweddi fod yn gymuned gweddi a gwasanaeth parhaus, gyda phobl yn ymrwymo i weddïo ac i groesawu gwesteion yn enw Iesu Grist, gydag undod pwrpas, undod bywyd, mwyn i ni fod yn dystion i undod a chariad Duw mewn ymateb i gariad yr arglwydd i ni. Byddai cnewellyn o chwiorydd ymroddedig yn aros gyda'i gilydd yn ein tŷ cymunedol, a byddai gennym hyfforddiant barhaus iddyn nhw yn y Beibl ac yn llawer o bethau ddefnyddiol. A byddem yn croesawu merched. Wrth gwrs, oedd o'n oes arall a dim yn saff i ferched, doedd ddim eisiau ei priodi, byw ar ei pennau hunain, a dyna pam oedd gymuned, felly oedden nhw yn teimlo hefyd yr ateb. Yeah. Trafododd yr FG, oedd rhaid paratoi statud wedyn ar gyfer y synod, cos mae'r synod yn gofod newid pethau yn tydi. Ydych chi'n galw o constitution. So, ddaru ni cyflwyno hynny a ddaru o cael i derbyn. A trafododd yr FGCM y mater a ffasio'r statwd gyda'r mwyafrif angenreidiol. Ac roedd popeth yn barod i ni ddechrau'r gymuned. Dyna'r synod. Oedd hwn ddim yr un synod, ond oedden nhw bob 2 flynedd neu bob 4 blynedd. Cos wrth gwrs mae'r eglwys llawer fwy a llawer mwy o bobl yn dŵad. Yeah. A oedd yr FGCM, yr eglwys Brotestanaidd, yn ddoeth iawn i ganfod gwaith yr ysbryd glân yn y gymuned ac yn ddewr bu'n gwylio ac yn aros gyda diddordeb brawdol. Mae'r FGCM bob amser wedi dilyn taith y gymuned hon gyda chariad ac wedi dod i barchu'r chwiorydd wrth iddynt dod yn adnabyddus ym mhob henaduriaeth. Ac o'r adeg y cefais fy ngwahodd i wneud y gwaith, dywedwyd wrthyf am haratoi fy hun.
So nes i fynd, un cam oedd mi dreulio mis yn, next please, yn Versailles, cos oedd y diaconesau chwiorydd yno, a oedd ni ddim wedi byw mewn cymuned a ddim yn gwybod llawer am hynny. So sut oedd o'n gweithio yn ymarferol? A daeth un o'i chwiorydd i'n helpu i am bythefnos bob blwyddyn i drefnu pethau ac, am y 3 blynedd cyntaf. A diolch iddi hi, a diolch i diaconia o Gyngor Eglwysi'r Byd oedd yn talu amdan i hi i ddod. So os ydych chi'n rhoi arian i Gyngor Eglwysi'r Byd, maen nhw'n mynd at pethau fel hyn. A daeth chwaer o Gronsion wedyn hefyd i'n helpu o dro i dro. A yr un nesaf, mae'n dangos y chwiorydd yn glas. Dyma'r un oedd yna y tro cyntaf wedyn. Mae hwnna ar ôl i fi ymadael. Oeddwn ni'n meddwl cymryd lluniau gymaint o hynny. Nes i dysgu ar y pryd hwnnw am bethau fel Lectio Divina, dych chi'n gwybod am hynny, darllen y Beibl a gwrando, a jyst gadael i'r gair adleisio yn eich calon, clywed be mae Duw yn ei ddweud. You know, dyn ni gymaint mor llawn o bryderon a ffantasiau a breuddwydion yn y galon, ac ydych chi'n gallu practisio hynny. Dwi'n siŵr basa tad Deiniol yn gallu dysgu lot wrthyn ni am hynny. Ond nes i ddysgu am gael brawddeg bach sydd fel dropin bach i ddechrau yn eich calon. A wedyn, os ydych chi'n ail ddeudo, mae'n dechrau dod fel be chi'n dweud rwan. Mae'n diferyn ar y dechrau, wedyn yn nant bach, a wedyn yn dyfrffor, a wedyn pen ma'ch meddwl yn dod yn ei default. Meddyliwch weithiau, lle ma'ch meddwl yn y default, pan ydych chi ar y diofyn, ydych chi ddim yn meddwl am ddim byd llawer, ond beth sydd yno? Chi efo pryderon, neu freuddwydion, neu pethau fel yna. Wel, os ydych chi wedi dysgu eich hun, mae rhywbeth yn gallu dechrau fel gweddi parhaol. Ac i mi, mae'r hen emynau Cymraeg yn dod nôl. Y dôn yn aml a yn fy henaint, dwi'n cofio bob amser y geiriau, ond dwi'n mynd nôl wedyn i edrych ar y geiriau. Ac gall ymadredd o'r Beibl, neu enw Iesu Grist, neu rhywbeth arall, dechrau'r llif yma, ac mae o'n cadw chi yn gadarn a mewn tawelwch yn eich calon. Wel, dwi'n gwybod bod o'n amser wedi dod i ben. Na i jyst deud bod fi wedi mynd i'r India am fis gyda 2 ferch. Oeddwn ni yn gyfieithydd a ddaru ni gael profiad anhygoel. Nes i fynd i ashram ecumenaidd, wel, ddaru hwnna, bron, be chi'n galw, dwi'n deud o fan hyn. Diolch i ECWM rwan, yn Experience Enlargement, oedden nhw eisiau'r 2 ferch Malagasy i weld be oedd yn digwydd gyda'r chwiorydd yn India. O'n i wedi sôn am ngogledd India, ond oedden nhw'n deud, na, ydych chi'n mynd i'r de, so dyna lle eithon ni. Ac wnaethon ni fynd i weld un neu 2 o bethau y twristaidd, ond y rhan fwyaf oedd y gwaith Cristnogol. Oedd neu un ashram a sefydlwyd gan Byd Griffiths, falle bod chi'n nabod un o Saes, ymystynodd my ffydd, fy nghalon a meddwl, tu hwnt i'w ffiniau blaenorol i weld. A bod Iesu Grist yn cael lle o anrhydedd, ond oedd y bobl, y seintiau o'r crefyddau eraill o gwmpas hefyd. Ac gwelsom brosiectau'r eglwys hefyd yn helpu bobl anghennus, ac gwelsom coleg diwinyddol Protestanaidd Bangalore a bob math o bethau. Wel, o ganlyniad i'r profiad unigryw hwn, ddaru ni'n 2 wneud 3 penderfyniad, bod tŷ cymunedol yn angenreidiol, ddim jyst yn foethusrwydd, cos oedd y chwiorydd yn yr India heb fel canolfan, ac oedd y bobl yn cymryd, braidd yn cymryd, be chi'n galw o, yn cymryd nhw yn ganiataol, gallai ddweud, ond oedd nhw dyma nhw yn yr India. Thank you, that is very da iawn. So, ar ôl hynny, y ail beth oedd bod rhythm gweddi litwrgaidd
yn fframwaith i'r bywyd bob dydd. Cadw bobl ynghyd, cos oedden nhw'n gweithio dros bob man ac yn neud bob math o bethau. Falle os ydych chi'n glanau'r tŷ neu yn neud y gwaith bywioliaeth, oeddech chi'n brysur a chi'n dod lawr a cael amser tawel gyda'ch gilydd, gyda'r gweddi. Ac felly, oedd encilion hefyd yn helpu gael diwrnod pen oedd y rŵtin wedi stopio. Ac yn drydydd, ddaru ni nodi sut oedd gan bob grŵp yn yr India trysorydd o'r tu allan i arolygu cyfrifon y grŵp. Gwers fuddiol a anwybyddwyd yn ddiweddarach ar ôl fy amser i, ond ddim rwan, ac oedd hwnnw'n effeithio ar hyder yn y gymuned ac yn atal grwpiau allanol rhag ddarparu cefnogaeth ariannol am amser hir. A wedyn yn mis Medi 1989, oedd y wasanaeth agoriadol syml yng Nghapel y Tŷ Gweddi. Next, please. Capel. Next slide. Ac dyma'r capel yn y Tŷ Gweddi. Yeah. So mae'r amser wedi mynd, so dwi'n gwybod beth na i wneud. Just deud mod i wedi bod yn fel chwaer hun, zuki fel maen nhw'n deud yn Malagasy, am y blynyddoedd cyntaf. Nes i aros am 7 blynedd ac a helpu iddyn nhw, oedd o dipyn o gromlin dysgu ar y dechrau, ond am fod ac oedd bobl o ardaloedd gwahanol. Wel, dyn ni wedi bod yn hapus efo rhywun o Scotland a bobl o dramor, ond mae o hefyd yn cymryd rhywbeth i fyw gyda'ch gilydd a dilyn yr un rhaglen. Ac yn y diwedd ddaru ni ddod i, next please, ddaru ni ddod i ddeall bod patrwm gymuned i weld ar y bwr yma, lle oedd y 3 angel a ddaeth i Abraham yn ei babell. Oedden nhw mewn cytgord efo'r newyddion da oedden nhw'n dod yn Genesis 18. Ac os ydych chi'n edrych yn agos, mae yna petrial ar ffrynt y bwrdd yna. Ac yn y iaith iconograffeg, maen nhw'n deud, mae hwnna'n golygu y byd cyfan. Falle bod nhw ddim yn gwybod ar y pryd bod y byd yn gylch, ond oedden nhw'n deud bod yna le i bawb ohonom wrth y bwrdd efo'r drindod. Wel, dywisodd y grŵp cyntaf yr enw Mamre ar gyfer eu cymuned. Mamre FGKM, man gweddi, gwrando ar Dduw, a chroesawu pawb a ddaeth atom. Fy rôl fel Zuki, neu chwaer hun, oedd cydgysylltu neu gydlynu'r rhaglen yr oedden ni wedi cytuno gyda'n gilydd, a helpu'r aelodau i fyw drefn y bywyd newydd hon o ddydd i ddydd yn llawen. Gan godi'n gynnar am 5 o'r gloch, dechreuon ni gyd yn y capel, ac fel rhan o'n gwasanaeth o emynau a gweddïau, salmau a darlleniadau, byddwn ni yn rhoi myfyrdod byr ar y darlleniad yn yr Efengil bob dydd. Roedd yn rhaid i mi godi'n gynharach na'r lleill yn y bore a gwrando am arweiniad yr ysbryd. Ymunais a'i bywyd gwaith ac yn oriau addysg, dysgais iddynt enghraifft Ffrangeg a Saesneg a daearyddiaeth a'r Beibl a gweddi pethau sylfaenol yn y pethau hyn, ar gyfer llenyddiaeth a diwylliant Malagasy ac astudiaeth Beiblaidd dyfnach. Gwahoddwyd athrawon allanol a oedd yn ffrindiau i ni a allai sbario amser i'n helpu, ac ymunais i ar dosbarthiadau fel y gallem drafod yr hyn a glywsom. O ran pynciau fel seicoleg, roeddwn yn ffodus i allu ymuno a grŵp o chwiorydd Catholig yn ei gwersi ar gyfer addysgu aelodau newydd o gymuned. Esboniodd yr athro fod angen i ni ddysgu ddirnad llais Duw mewn distawrwydd, gweithaf y llu o synau a gofynion yn ein bywydau. Atgoffodd ni
i gadw ein ffocws ar pam yr oeddem yn y gymuned, sef cyflawni'r alwad yr oedd Duw wedi ei hymddiried i ni. I'r perwyl hwn, o'r cychwyn cyntaf, ym Mamre roedd gennym ddiwrnod o encil tawel bob mis i bawb, gyda chanllawiau Beiblaidd ar gyfer myfyrdod. Dim ond y chwaer a restryd i goginio ar y dydd oedd yn gweithio ychydig i baratoi ein bwyd. Yn fuan, cawsom drefnu wasanaeth cymyn yng nghanol yr wythnos, dan arweiniad un o'r myfyrwyr diwinyddol roedd ei hostel gerllaw. Roedd y dydd tawel a'r cymyn yn ein helpu i ganolbwyntio ar yr hyn oedd yn hanfodol, ein perthynas gyda'n Duw cariadus. I mi, roedd yna rhywfaint o weinyddiaeth i'w gwneud, a chroesawu gwesteion, lleol neu allanol o bryd i'w gilydd, a mynd i weddiau bore llun yn y swyddfa FGKM i gadw'r cysylltiad. Meddai'r salmydd yn Salm 133. Gweler pa mor dda a dymunol yw hi, pan fydd brodyr a chwiorydd yn byw gyda'i gilydd mewn undod. A dyna'r ddelfryd. A ffynhonell boddhad on yr arglwydd. Ac roedden ni eisiau bod yn ddameg fyw yn ôl dywediad yr diweddar frawd Roger o Tese, fel y gallai pobl weld gwragedd o wahanol leoedd ar yr ynys ac o wahanol wledydd, yn byw ac yn gweithio gyda'i gilydd mewn harmoni. Telynag, mae pob undod yn dechrau yng nghalon yr unigolyn. Roedd angen mawr am onestrwydd ym mhob un, ac ewyllus da ac ychydig o hiwmor hefyd. A dyfalbarhad. Roedd angen i bob un o'r merched geisio deall beth oedd Duw yn ei harwain hi i'w wneud yn ei bywyd. Nid beth roedd unrhyw un arall eisiau iddynt wneud, neu beth oedd ei mantais personol nhw. Dyna oedd fy nhasg o wythnos i wythnos ar brynhawniau Sadwrn i gael sgwrs un i un gyda phob un, i'w helpu i wneud y dirnadaeth hyn. Roedd yn dasg anodd braidd, oherwydd nid oedd y merched ifanc wedi arfer siarad amdanyn nhw eu hunain, ac roedd yn cymryd amser hir. Yn raddol, roedden ni'n gallu dechrau byw bywyd trefnus fel cymuned gyda'n gilydd. Ar y cyfan, roedd pawb yn barod i weithio yn llawen. Ond, yn ogystal â hynny, roedd yn rhaid i'r chwiorydd ennill ei bywioliaeth ei hunain, bron o'r cychwyn cyntaf. Ei gwaith oedd gwnïo gwisgoedd bugeiliol i'r gweinidogion a diaconiaid, a gwneud gwaith crefft amrywiol. Roedd angen gweithio o amgylch amseroedd gweddi personol a chymunedol bore, hanner dydd a gyda'r nos. O ran ein agenda gwasanaeth ar gyfer y bobl a oedd yn byw yn yr ardal dlawd honno o'n cwmpas, roedd gennon ni waith gyda'r plant. Roedd hyn yn amlwg yn angen wirioneddol, ac roedd o wedi dechrau flynyddoedd gynt gyda Marie yn trefnu canteen i ychydig o blant lleol o dan 10 oed ar ddyddiau ysgol. Tyfelth y nifer o ddwsyn i dros 100 o blant yn fuan gyda'r chwiorydd. Roedd yn rhaid i 2 neu fwy o'r chwiorydd ofalu am y canteen bob dydd
siopa, coginio, paratoi ar gyfer y plant. A teimlai'r chwiorydd nad oedd bwydo'r plant bob dydd gydag un pryd da yn ddigon. Mae hynny fel bwydo'r anifeiliaid ar y fferm gatref, medden nhw. Felly, penderfynon ni roi addysg fer i'r plant yn yr amser byr oedd ganddyn nhw ar ôl neu cyn cael eu bwyd. A gwnaethon ni raglen ar gyfer pob diwrnod ysgol. Chi'n gweld o ar y sgrin. A gwelodd y rhieni hyn fel cymorth i'w plant, ac roedden nhw yn gefnogol iawn i ni fel gymuned, ac yn dal i fod hyd heddiw i'r gymuned yn Madagascar. Dechreuodd 2 chwaer arall ymweld â charcharorion, ac maen nhw yn dal i wneud hynny hyd heddiw. Wel, gadewais Madagascar fel roeddwn ni wedi gynllunio ym mis Tachwedd 1995. Roedd yn newid mawr i mi ac yn dristwch, ond roedd resymau teuluol i mi fynd adre, gofalu am fy mam, yn ogystal am teimlad y byddwn ni'n ei chael hi'n amhosib gadael yr ynys a'r gymuned annwyl pe bawn ni'n oedi'n hirach. Dyna fywyd partner cenhadol, ac rwy'n credu mae'n foment diw oedd hi i mi adael. Am gyfnod teimlais fod fy mywyd drosodd, ond mae gan Dduw ei gynllun da ar ein cyfer ni, ac felly parheais am taith gyda Duw gan obeithio bod yn ffyddlon i'm galwad i weddïo a gwasanaethu yn ei enw. Ar ôl y misoedd sabothol, ymgeisiais a chefais fy nerbyn gan Gymru Lerpwl Eglwys Bethel ym 1996 i wasanaethu fel caplan Cymraeg Glannau Merswi. Cefais brofiadau newydd rhyfeddol, weithiau trist, gyda'r bobl y bym yn ymweld â nhw. Roedd cymeriadau go iawn yn y cartrefi i'r henoed, ac yn y carchar. Bechgyn o ardal Wrecsam llawer ohonyn nhw, yn ogystal â chysylltiadau achlysurol yng nghaplaniaeth y brifysgol a'r ysbytau arbenigol wrth gwrs. A gyda chefnogaeth garedig y gweinidog Dr. D. Ben Rhys a phwyllgor lleol, cefais fy mendithion wirioneddol yn yr rhan hon o mywyd. Cefais y cyfle i astudio ar gyfer y weinidogaeth yn ystod y cyfnod hwn. A dilynodd pennod arall pan gefais fy ordeinio ym 1999 fel fy nhaid Humphrey Jones Davies, bron i ganrif ynghynt ym 1996. Parheais am gyfnod tua 5 mlynedd yn y gaplaniaeth gan allu roi cymunnu'r cleifion. Ac yna, yn 2004, cefais fy sefydlu i weinidogaethu i gapeli Cymraeg Manceinion fel ei gweinidog rhan amser. Cefnogodd y blaenoriaid ar gynulleidfa yno fi, a chefais fywyd newydd eto yn byw yn y Mans yn Stretford, ac yn gweithio fel gweinidog, braint fawr i mi. Roeddwn ni'n gallu cynorthwyo'r capeli am 10 mlynedd ar ôl ymddeol yn orfodol yn 2009. Ac rwy'n dal i fynychu gwasanaethau yn yr unig gapel sydd ar ôl o dan weinidogaeth ein gweinidog prysur, y Parch Robert Parry. Diolch a fi Dduw am ei drigaredd ac am ei gynllun yr oeddwn ni yn rhan fach ohoni mewn nifer o gyd-destunau, ac am ei gynhaliaeth gariadus ym mhob cyfnod o'n bywyd. Mae'r gwaith cyfarthrebu yn Madagascar wedi ei ddatblygu yn aruthrol, a cymuned Mamre FGKM wedi tyfu
yn ara deg diolch I waith yr ysbryd glân yn ei plith, a dyma nhw yn 2023. Dal yn gweithio dros yr arglwydd, dal yn croesawu pobl i'r tŷ gweddi. Mae pob Cristnogaeth rwyf wedi dod i'r casgliad yn fyfyriol yn ei hanfod, yn ceisio Duw cariad trwy gydymffurfio a'i ewyllus gyda pherthynas agos ac barhaus gyda'r arglwydd trwy weddi a myfyrdod a gwaith. Fy her nawr yw byw henaint yn ffyddlon, I weddïo dros eraill, dros y byd, a gwybod fod Duw gyda mi yn ei gariad anhygoel, yn fy nhywys o newyddeb I newyddeb hyd y diwedd. Ac dwi'n ddiolchgar am gael bod yn berson pontio drosodd fel y galwodd Gwen fi pan ddychwelais I Madagascar yn 1982. Gobeithio fy mod wedi bod ffyddlon I hynny ac yn ifydd i'r anogaeth ar y Beibl a gyflwynwyd I mi ym 1972 gan Gyngor y Genhadaeth Fyd-eang. A dyma'r geiriau, ewch byw mewn cytgord ar gair a chyhoeddwch efengyl Iesu Grist yn ôl eich talentau, eich galwedigaeth a'ch galluoedd. A dwi'n diolch I Dduw am ei gariad a'i ffyddlondeb di ben draw, a diolch I chi am wrando.